Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. A yega ora pa tuma akshon! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabra 29 di ougùstùs i risibí 15% di deskuento den ful tienda! Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooimanbv dòt kòm. Djasabra, 29 di ougùstùs, 15% di deskuento den ful tienda na Kooiman. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Usando OxyPlus pa un aña caba, anto OxyPlus mi ta tin sucu, mi tin sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den. Car Care, bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe, tambe nos tin power toolsnan ku ta di marca Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripara? Ta hasi hopi calor atrobe! Di juni te september nos ta den temporada di calor. Nos isla ta seco y esey ta impacta bo awa, bo coriente, bo siguridad, bo salud y esun di bo mascota. Elmar y web a uni man pa ofrece e website www.temporadadicalor.com. Bishita e website y siña con bo por ta bon prepara. Cu conocimiento y preparacion nos por combati e calor hunto. Cu Office Systems abo mes ta dicidi di sinta traha of para traha. Cu un boton, set bo desk electronico di 73 pa 123 centimeter di haltura. Probecha di e special di 650 florin pa bo desk electronico. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas placentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 of bishita nos website officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo.com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes. Home style chicken, lemon pepper mayo, tomati alla italiano. Manda un lunch light awo, topa bo na Wendy's pafo. Mi no tin hamber, pero mi tin hamber. Suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian Chicken di Wendy's ta den cabes. Nu Italian Chicken, pa un tempo limita. Obvio. Obvio, ta Wendy's. The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sa el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Crioyo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta 7 seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadomingo Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Por fin, por fin e dia yega, mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Si, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra ke ta bai tantu entiero asina eh bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustumá ku bo. Ey, tin hende den nos kas! Komedia. Bo ta maginá bo bai yega bo kas fo'i fakansi, haña hende a forma un bibá den bo kas? Ey, tin hende den nos kas! Malan, por fabor, bo por wara un ratu, laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur kos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos kas! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com, Pensando cu boletin di ultima ora. Toko wei klaar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ma e ki tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e kuarenta ladronnan. Ke mensamos ei bo 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Esso-ville na balor di 40 florin. Ey! Tin hende den nos cas! Tende, señora manda puntra no unda bo karchi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugá dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey! Tin hende den nos kas! Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Awe djaluna un bon siman na henter e comunidad di Aruba. Spera cu tur cos ta bon cu boso tur. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Ke recorda riba Gloria pasobra nos ta den vakansi, muchanan merece di pasa ratonan dushi. Y p'esaki sea pa come, sea pa haci, bay mira un pelicula of tambe pa hunga den stay and play, ta ke bo mester ta. Un luga pa grandi y chikito pasa ratonan hopi hopi dushi. Bay wak bo pelicula, bay come na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, ice cream, Starbucks fetren pan. Ke men nos ta warda bo aya na Gloria den momentonan aki. For di un ora i mei kaba bo mira pelicula tambe. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla. Dushi hombo. Dushi, dushi hombo. Den vakansi muchanan bula den auto. Paso grandi i chikito ta gusta come Taco Bell. Pasa na Taco Bell na Santa Cruz, Taco Bell Sasaki, Taco Bell na Noord i Taco Bell na Playa aki patras di Corte na Kini Kini Building. Nos ta warda bo, bin saboria bo taco. Tambe Figo t'ei pa bo, Figo, Figo, si, Figo t'ei. Figo ta na Bubali, Figo ta na Dakota. Bo di gana di come pasta awe? Yega cerca nos, bo mes por crea bo mes un pasta. Nos ta habri caba i nos ta keda habri djawo te cu oranan di anochi. Red Fish ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Einan bo ta haya kuminda di lama. Awe djaluna nan ta será pero mañan nan ta habrí pa bo saboriá kuminda dushi den e Quality Seafood Restaurant na Red Fish. Aruneis Food Express ta keda den Lifen. Pa solamente diesun florin ku sinkuenta sèn bo ta haya bo kuminda i asina bo tambe por bo saboriá bo kuminda diesun florin ku sinkuenta sèn kuminda sa kabo dilanti. Einan e prijs ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. E ta keda den Emmastraat. Drentando Rancho Straat einan, na playa, nos ta warda riba bo pa bo bin kome un dushi kuminda, un fried rice, un steak a la parilla, chicken a la parilla, un nasi goreng special tambe nos tin pa bo. Bin bishita nos un rato, nos ta warda riba bo aya awor aki. na Kowloon Restaurant of yama 582 49 50, hasi bo pedido, nos ta prepara bo kuminda pa bo pasa buska. The Grand Fish ta keda dilanti di Seaport Casino. Si bo tin gana di kome un bon aros de mariscos, un salmon of tambe bo ke pan bati asá ku keshi, bo ke un escargot, mussels, un surf and turf, piská korá hent'é, bin na The Grand Fish pasobra nos ta warda ariba bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo pa bo wrap, bo salada i tambe bo sòp ku ta bini den diferente tipo di pan. Café Mariely, kumindanan krioyo arubiano. E ta keda nèt e kaminda Direccion Ponton, ora cu bo pasa e prome retondo despues di Santana na na playa, bo ta haya na bo man drechi. Kentucky Fried Chicken, e galiña sabroso ta warda bo na Kentucky. Awor aki bo ta haya e dinnernan, e three piece, two piece, five piece, pero tambe nos tin nuebe pida den caha, diescinco pida y bintiun pida tambe den e bucket. Asina ta, pasa na Kentucky, no keda sin purba E popcorn chicken e algo nobo pa bo. Kentucky Fried Chicken, galiña dushi. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Loto di dia awe tin un premio di 84 mil. E loto 5, 140 mil pa Charanzon. E mini mega plus pa mañan djamars ta 650 mil florin. Tambe hunga bo wega di katochi ku Lucky Tree. Hunga bo Instacash na bo rebendedor preferi. Esei ta e e Instacash machine mes ta saka e ganadó. Aruba su loteria. Marichi Printing. Esaki ta e lugar ku ta print shirt si bo tin mester. Nos tin tur size, tur color, kantidat ku bo ke i ta print loke ku abo ta desea. Esei ta Marichi Printing. Nos ta warda riba bo na Marichi Printing awe. Tambe Eden Garden e ta será awe pero mañan e ta habrí. Nan ta ei pa bo, p'asina mañan bo saboreá bo kòfi, bo desayuno fo'i trempan ochor i mèrdia tin dushi kuminda tambe. Hardcore Fitness Center Hardcore Fitness Center di sinku ora di mardugá e ta habri pa bo hasi ehersisio. Bin train na Hardcore. Nos ta warda riba bo na Hardcore p'asina bo train i tene bo kurpa den kondishon te ku dies or di anochi. Bingo Aruba, Tur djadumingo bo tambe por hunga bingo. Esei ta bingo, sinku djatardi wegi bingo ta kuminsá. I den fakansi henter famia ta pasa ratu dushi hungando bingo. I naturalmente gana premio tambe. Dies wega, dies ganadó i diferente otro kos mas komo premio. Na momento ku bo ta den e wegi bingo, mas kos ta bin aserka pa asina bo tambe gana mas plaka riba bo premio. Esei ta ku Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes, e ta nos serbes nashonal, tapa kòrá, saborié bon friu, ta baha bon. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento. Ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo unda cu abo yega. Den supermercado cualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e cuminda pa bo mascota, cora bon bo tin e e e dog chow y e puppy chow picacho y tambe e friskies ta p'e pushi. Esey ta cu Purina. Prolift Prolift, no lubida riba Prolift, forklifter y pallet jack. Ta di Prolift showroom ta keda e showroom ta keda na Eagle Bowling einan kaminda e edifisio ta di Eagle Bowling einan nan showroom ta. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi. Asina ta Laboratorio Familiar ta warda ariba bo. 5 ocho 3 14 15, testnan di suku, test pa sanger pa kontrola bo suku, pa check bo kolesterol. Tur esaki ta testnan ku bo por hasi, antigeno prostatiko, test di sushi pa prevení malesanan di tripa. Pasa na laboratorio familiar, nan ta warda riba bo. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino ku bo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Tambe Molen ta habrí te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Esei ta Molen. Pasa i disfrutá i pafó tin un trùk na Molen pa bo saboriá bo kuminda. Footfit i Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store. Esei ta bo ta hañ'é riba LG. Smith Boulevard. Sí, riba LG. Smith Boulevard, einan e ta situá. Y corda tambe ariba Backstage Salon cu tin e haci manicure y pedicure pa bo haci bo huñanan limpi, corta nan, haci nan nechi nechi. La Moderna ta e pacus di e pueblo di Aruba, paña pa henter famia. Esey ta na La Moderna y naturalmente pa e temporada aki di vakantie busca pañanan nobo pa e muchanan, kets, meya, jeans nobo pa nan bay scol y tambe bo ta haya e polo shirtnan clean, ke men sin nada riba dje pa bo scol bo ta haye na dies florin pa un pa mucha, dies florin pa un polo shirt. Tambe nos tin camisa manga cortico ta bay na 50% di descuento. Pasa un rato, La Moderna ta warda bo cu bon paña pa henter famia. Island Finance semper t'ei pa bo. Bo mester un préstamo? Awel e ora ei Island Finance ta yuda bo ku e préstamo aki. Sèn pa bo kumpra bo konan pa skol, buki, prepará bo aña skolar ku buki, kòmpiuter i otro konan ku bo mester. Bai Island Finance buska un fiansa, un préstamo i nos ta yuda bo mesora na Island Finance. Wingtu Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat dilanti Top Car. I nan ta kaminda ku abo ta haya tur bo mueblesnan ku bo ta buskando. Tur muebles ku bo ta buskando, bo ta hay'é aya na Wing Tun Home Center ku ta warda riba bo. Wing Tun, Wing Tun ta warda bo. Anto nos tin lay away plan. Bo ta paga poko poko sin interes. Nos tin kama di tur size, nos tin spil, kuadra, bunita, adornonan pa pone den sala i hopi kos mas. Tambe tur tipo di weya, tur tipo di glas. Bin serka nos, nos ta warda bo pa asina bo kompletá bo kas ku tur loke bo tin mester. Cool Squad keda na San Nicolas, anto einan ta kaminda ku bo ta haya e airco ku bo ta buskando, airco nobo nobo. Anto nan a bin ku un kampaña di drop e prijs den luna di augustus. Anto e airconan ei ta McQuay. Airconan na bon prijs, na Cool Squad bo ta hay'é. Pasa bishita nan. Candle oil ta e mihó azeta. Bòter kòrá tapa preto. Tur hende ta us'é pasobra e ta un azeta merikano i hopi bon mes. P'esei, abo tambe buska di bo den tur supermarket. Asina ta, bòter kòrá tapa preto. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra i e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Abo tambe compra di bo. Ecotec, Baki grandi pa haci limpieza rond di cas, bakinan residencial y comercial, nos tine pa bo. Asina ta, no lubida. Haci uso di nos servicio di Ecotec. Alto Car, t'ey pa bo. Alto Car tin auto nobo nobo pa bo. SUV, Auto sedan, van pa carga, van pa pasahero, electric, gasolin. Nos tin pick-upnan double cab, four by four. Pasa cerca nos ta Alto Car pa asina bo cumpra bo auto nobo. Campeon Self Service ta warda bo. Campeon tin pisca. Nan tin e filet di pisca di pargo. E asina ta pasa un rato y busca. bo piská aya na Kampion Self Service. E piská ta warda riba bo aya na Kampion. E siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa tambe tin. E frionan tambe t'ei, e frionan, e frionan t'ei si, e frionan di di lechi, hopi dushi, hopi bendí. Kòrda tambe riba e siboyo pika temperá den su bòter, no. Smart System Security, sistema di alarma i kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Pasa na Smart Systems, nan ta warda bo, 588 4259, 588 4259 ta e numero di telefon. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ta rèk bo bida. Esei ta Oxi Plus, Oxi Plus. Nan tin Weekend Stay tambe si bo kumpr'é Oxi Plus na Botica Dakota, bo tin chèns di gana un weekend stay na La Cabana. Anto bo tin ku probechá pasobra e ta bon pa kontrolá bo kolesteròl, bo bo preshon. Tur esaki ta kosnan ku Oxi Plus ta yuda bo ku nele. Pa kontrolá bo suku tambe, bo bo ta bo di suku? Awèl bebe Oxi Plus. Kooiman ta habrí shete ora di mainta pa shete ora di anochi. Pasa na Kooiman pasobra Nan ta habri di shete di mainta pa shete di anochi. Nan kier a anuncia tambe cu nan ta back to action 29 di augustus cu henter henter e luga cu 15% di descuento. 15% di descuento. E restaurantan di Wine and Dine tambe ta warda riba bo. Restaurantan di Wine and Dine ta warda bo. Anto mi kier a informa bo cu cu e restaurant di Wine and Dine ta ke pasa aki na playa. Bo ta haya tambe café The Plaza, café, si, kinan na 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 Seaport Marketplace. Y tambe bo ta haya Surfside Beach Bar pa bou di cura di airport. Y ban di hotel, si bo ke saborea un bon cuminda, Salt and Pepper tin desayuno, lunch, dinner. Tambe bo por pasa na Fishes and More, na Tango. I tambe Sopranos i banda di lamá bo ta haya Hadi Kurari i tambe Mumba ku tei pa bo. Esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec tin bo airco nobo nobo ku bo ta buskando. Den juli nan ta tin deskuentonan grandi i nan a ekstendé e deskuentonan aki p'e luna di augustus tambe. Tambe nan a ekstendé e kampaña di juli den luna di augustus. 549 florin bo ta haya bo airco Nobo nobo airco marca Midea. Apex ta keda na Barcadera. Apex, Barcadera. Cement fresco. Tambe bo ta haya bloki, paver, santo. Bin seca nos na Apex, nos ta ei pa bo. Post Aruba NV, servicio corporativo pa bo compania di curir y di bode. Y tambe awor aki nos ta activa bek e mandando pakinan pa Merca. E tabata riba un hold por basta tempo, pero awor aki. E pueblo a pidi p'e nos a aktiv'é bèk pa manda pakinan pa Merka. Esei ta ku Post Aruba NV. Blossoms Restaurant, Bo tin gana di kome dushi? Bai Blossoms bai kome. Den temporada di fakansi promé ku bo sera e fakansi aki, awel e ora ei bo ta bai na Blossoms bai kome. Blossoms Restaurant ta warda bo. 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. Bai bishita nan, nan ta warda bo. Un seis sinku. Ta e number di forenses. Ora bo dal bo auto, bo ta envolvi den un accidente, tuma contacto cu 165 mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informacion t'ey y e proceso pa drecha ta bay mas rapido. A to Z. Roof and Home Restorations. Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, Yama A to Z pasobra nan ta e dòkternan, professionalnan ku ta traha riba dak. Nan ta kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak. I tambe nos ta hasi trabou di konstrukshon. 741 48 dies. Si bo ke hasi renobashon, bo ke hasi basha vloer, lanta muraya, bijbouw, nos ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, nos tine pa bo. Tambe nos tin pa bo, ademas di ekiponan pisá pa rosa tereno, nos tin pa bo tambe caliche mix. Nos ta bende granite stone, unwash mix stone tambe. Tur esei ta loke ta materialnan aprobá pa trabounan na Aruba ku nos ta bende. Office Systems Aruba. Ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Tene kuenta ku vakansi ta kabando, bo mester prepará bo mes pa e aña eskolar. E kalender, e agenda, notebooks, pen di tur kolor ku bo ta buskando, schrift, etc. Papel pa print, nos tin tur kos. Mapnan, etc. Bin bishitá nos na Office Systems ku ta e supermerkado pa tur kos di ofisina i tambe tur material pa skol. Tambe na Office Systems nos tin lessenaar y nos ta bende stoelnan di setondes cu ta traha pa cuida bo lomba trahando oranan largo sinta. Nagico ta sigura bo vehiculo, sigura bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero y tambe seguro di biahe. Bai Nagico, papia ku nan, sera un pakete kompleto pasobra seguro ta algu importante i abo tambe tin ku buska di bo. CarQuest, bo ta buskando kosnan pa laba outo, tapa di wiel, wiper, tapijt, taira, bateria, piesa pa outo, kos pa service outo, awel, CarQuest ta ei pa bo. Na Pieta Plata ta keda. Bai den trankil, kana i bo ta haya tur loke bo tin mester. 24/7 packages. Ta e lugá kaminda bo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Sí, bai biaha trankil. 583 5353 ta e number di telefon si bo ke mas informashon. 24/7 packages. Einan bo ta haya bo ticket di avion pa bo bai biaha e destino ku bo ta deseá. Bon servisio ta loke 24/7 packages tin pa bo. Pariba di Wendy's Boulevard ta keda. Ecogas, e bòti gas chikito ku bo ta buskando, Ecogas tene pa bo. Bai busk'é. Ecogas, tanki flip i tambe na San Nicolas. Pasa na bentana, paga via bo auto mes. Nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Atrobe, Kampion ta warda bo pa asina bo buska tur loke bo mester, manera e piská, ke siboyo pika temperá, etsetera, etsetera. Aruba, nos kier a kòrda bo tambe ariba Yuca Restaurant, si bo tin gana di kome, awèl, bai Yuca Restaurant awor i bai buska bo kuminda. Bai sinta einan kome. Yuca Restaurant ta keda patras di Royal Plaza. Un lugá dushi pa bo sinta kome, ku tin bon kuminda, bon stobá, oxtail, nan tin seafood boil, tur e kumindanan aki ta loke nan ta ofresé bo aya na Yuca Restaurant. Bentham Bali ta banda di Yuca Restaurant, patras di Royal Plaza tambe. Anto nan tin un special pa tur lokal, 49 florin pa persona, 280 04 40 ta e number di telefon. I bo ta haya e ta un three course menu kaminda bo por saboreá diferente kos ora ku bo ora ku bo bai sinta kome einan. Aruba laga mi kuminsá un rato na felisitá awe un persona ku ta di fiesta, Violeta Mercedes German. Ta di fiesta. Anto awe nos kier felicité. El a haci 71 aña. E ta manera e reina di Brazil, e reina di pariba di brug y Curacabay. Nos ta felicité masha hopi mes pabien di parti su yu y demas famia, hasta di parti su yu Marlon na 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 Hulanda cu tambe Ta felicita su mama, el a bin poko dia, el a celebra su cumpleaños kinan hunto cu su mama, eynan bou palinan na Cura Cabay ey, tegenover di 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 set cu Cura Cabay ey, eynan ta caminda nan a celebre bou palo cu un bon barbecue, awoki el a bay bek pero e mama ta di fiesta ke men e celebracion ta continua. Pabien grandi na señora Violeta Mercedes Geerman cu a cumpli 71 aña y hopi aña mas di bida. Tambe, pa loke ta un otro noticia toch un poco tristo cu a drenta tabata di for di Colombia ayera, ayera of tanto ayera, cu nos amigo Arlo Franken a bay sosega. Y naturalmente nos kier a manda palabranan di hopi forsa na na e famia. E tabata e tabata un persona hopi yega na Prome Minister Mike Eman. El a haya el a hasi cierto bo comprende el a hasi cierto operacionnan curason etcetera. Aparentemente tur cos a bay bon pero na dado momento e organonan den su curpa a collapse. Y eynan ta motibo cu nan a mand'e urgente pa Colombia caminda cu A drenta noticia tristo den fin di siman cu Arlo a bay sosega. Na na bestuurskantoor hopi hende ta puntra dicon di bandera half stok. Anto e ora ey e motibo ta esaki. Pone patras pa mi meneer. Anto e ora ey esaki ta e motibo cu dor cu e tabata un persona cu ta traha eynan, ey den e ta traha, E tabata un persona hopi stimá, a traha hopi tambe den e área di adikshon. El a traha hopi den área di adikshon, yudando hopi hende tambe ku e problema di adiktonan, etsetera. El a tin un hopi konosementu riba e área aki. I e tabata un man drechi tambe di Prome Minister, tur kaminda ku nele, ta yud'é, etsetera. I mester bisa ku Dios a tum'é den su reino. Na tur su famia, su kasá, su ruman, demas amistatnan, familiaresnan, amigunan, nos ta manda palabranan di hopi forsa na na nan ku e pèrdida di. Arlo Franken ku a bai sosegá. Ku su alma deskansá. Nos ta pendiente pa dia ku nan trese Aruba pa nan prepará i anunsiá e dia ku nan lo hib'é pa su último lugá di sosiego. Pa loke ta otro informe tambe Aruba nos ta haya informashon e Nos a haya in informacion manera hoy mainta den carera di ocho ora y pico ora di Aruba, ocho ora y mei, algo pasa, o shete ora y mei pasa ora di Colombia, cu un temblor a sacudi Colombia. Un diferente ciudad. E yamadanan cu sa drenta di hendenan di Aruba cu ta e bou, hendenan cu nos conoce cu a bisa nos cu cosnan, un temblor fuerte a dal nan y no ta coy papia mes, ta grito riba caya, lugar a cay den otro, hendenan a a a a keda a keda derá ta trapá bou di e skombronan aki atrapá kaminda nan a keda tapá ku e skombronan ku a kai. E tabata un desaster kompleto ku a pone hopi hopi hende bou grito i e lugá tabata sakudí, lugánan ta kibra kai for e otro. Inkreibel, inkreibel loke a sosodé i ta algu ku ningun hende a spera den oranan di awe mainta. Ta poko dia ei Venezuela a haya un shòk dia 24 di yüni i awor aki un luna i mei despues esaki ta dal tambe na Colombia i a kaba e presidente ku a kaba di huramentá, kaba di tuma e mando over ta hay'é ku un situashon di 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 desaster ku tin ku bai atendé i no tabata kos di papia mes. Bo mira kon e hende riba kaya, kon e lugá tabata yanga, tin arubianonan e bou tambe ku tabata e bou, ke men ta hopi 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 hende. Ya kaba AZV tambe a saka un komunikado awe un rato pasá. I ta bisa ku azv ta atento pa su 238 klientenan ku ta na Colombia pa tratamentu. Na e momentunan aki tin un kantidat di arubiano na Colombia, sea nan ta ku bakashon, pa asuntunan di deporte, komersio i tambe tin esnan ku ta na e pais ei pa nan salud. Den kuadro di teremoto ku a sosodé djaluna mainta trempan tin atenshon di azv Aruba. En konekshon ku e temblor resiente na Colombia, azv ta informá ku nan ta den kontakto estrecho ku nan partnernan na Colombia. Na momento aki tin alrededor di 238 asegurado, pashènt i kompañante na Colombia. Segun informashon ku a risibí, hopi hende naturalmente a spanta i pa prekoushon a wòrdu evakuá inisialmente. Entretanto, a duna permiso pa drenta bèk den e edifisionan. Nan ta sigui e situashon di serka i ta mantené kontakto kontinuo ku tur e partnernan. Si un asegurado, sea pashènt òf kompañante, tin mester di apoyo, por raportá esaki na International Office di e hospital konserní. AZV ta deseá tur hende na Colombia hopi forsa i ta spera ku tur hende ta keda safe. Esaki ta informashonnan ku nos ta hayando for di AZV un rato pasá relashoná ku e situashon ku a presentá awe dor di mainta kaminda ku diferente siudat manera Cali, Bogotá, Medellín, Pereira ta e lugánan i tin un ku wòrdu afektá mas ku otro, mas desaster ke otro. I nan por mira un hotèl, imágen di un hotèl kaminda ku mira kiko a resta dje hotèl kon tur kos ku i akinan e hendenan òf esun ku a grab'é naturalmente a skapa. I ta mustra e imágennan aki tambe. Pues, pa bo tin un bista kompleto, nos tin algun di imágennan aki ku nos ta bai trese i pa bo mes mira i skucha e ansha, e angustia ku tabata tin na momento ku e temblor aki a sakudí Colombia den oranan di mainta. Adelante, kolega. En el colegio, en la zona. Está temblando fuerte. Miren. Ya, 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 ya. Dale, dale, dale. ¡Ay, hombre! ¡Ay, hombre! ¡Eso es normal! ¡No me he dado cuenta! ¡No me he dado cuenta! ¡Baje! Quieto ahí, quieto ahí. Bueno, la estructura está ahí. Hazme un favor. Vamos a la gente, vamos a la gente que nos colabore con el... Bendito Padre amado, Señor, para. ¿Tiene minuto, doctora? ¿Tiene señal? No, estoy haciendo un video. No, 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 no he podido conectar. Quieto, quieto, quieto. No te mueves. Ale la cantarita. Demonio, qué temblor tan mal parido. Guardemos esta mierda por si Vea cómo quedó esto todo Pereira. Vámonos, que esto te va a caer cuenta. No, ¿sabes qué? Señores, buenos días. Les informo. Un temblor durísimo aquí en Pereira. Vea cómo quedó el hotel. Gracias a Dios. Quédate quieto, quédate quieto, quédate quieto. Quédate quieto. Señor Jesús, Padre. momento se, se nos habla de, de, de muchas personas atrapadas en, en este edificio, era de cuatro pisos y se vino abajo. Mire. Estamos en unos árboles o algo. No, ya no, mi amor, ya no. Oiga eso como suena. Padre mío y Señor mío, Padre. Esto ocurrió en el centro de Manizales. Al parecer hay personas atrapadas aquí debajo y por eso la comunidad intenta rescatarlas y buscarlas. A esta hora estamos justamente en el centro de Manizales donde tembló hace pocos minutos. ¡Ya, Señor! ¡Ya, Jesús! ¡Jesús, te amamos, Dios! Asina bo por mira e e situacion, nos a pasa diferente video cu a yega mesora na nos mesa di redaccion pa asina duna bo un indicacion ariba tur loke a sosode den oranan di awe mainta. Esaki tabata sigur un otro shock pa mundo, unda cu den e region aki m'a tuma nota cu ta basta temblor ta worde sinti poco di caba. Ta tin señalnan caminda ta tin un of otro Teremoto otro temblor chikito, menos un escala menos, mas abou den den Colombia, diferente parti, pero esaki si tabata uno cu a dal y segun mi e daño, e desaster ta mas grandi cu esun na Venezuela na e momentonan aki. Mientras tanto gobierno ta reuniendo cu stakeholdersnan relaciona cu e situacion di e temblor y Mester bisa cu cu a afecta Colombia den oranan di mainta. Aruba ta convivi cu nos rumannan Colombiano den e momentonan dificil aki. Actualmente gobierno di ta busca pa inventarisa e situacion y con esaki por afecta diferente ciudadano di nos isla cu ta bishitando Colombia. Prome Minister Mike Eman merdia a reuni cu Yuri Nicolas di Yuri Nicolas di di Departamento di Seguridad Nacional. Na pone robes y nan si. Que men Marco basi un fout aquí ruman. Irma Gordon, cu ta comisario di polis, y tambe Rino Hermans y René Ridderstaat di CMO, y Armando Curat, un experto den geologia, hunto cu secretario general di Ministerio di Asuntonan General, Robert Candelaria. Que men tin reunionnan andando as we speak ariba e situacion aki y pa honor aki rato Den un par di minuut nan lo tene un conferencia di prensa tambe y mi ta kere 24 ora lo ta live hunto cu Enfoke e momento cu e conferencia aki tuma lugar pa asina nos informa bo kico ta loke ta pasando. Ta situacionnan cu nos no tabata spera ke men ta cosnan di naturalesa pero cu ta laga un daño material hopi grandi atras, no solamente daño material grandi ta laga atras pero tambe hopi hende afecta. Sea ku nan bida ta bai òf keda heridá, famianan ta keda sin hogar, ke men un situashon hopi hopi serio ku Venezuela kabi pasa den un seis siman pasá 24 di yüni Venezuela pasa den e mes situashon aki i e biaha aki a dal Colombia i mesora esaki a a pone ku e Tur di tur banda yamadanan ku sa drenta i mustrando nos tambe imagennan despues pasobra mi a kere ku e daño no tabata asina grandi den ora di mainta. Pero despues ora ku un ratu despues a kuminsá haya e promé señalnan. Anto a kumsa mira i a mira ku ta un desaster. I tin hopi rubiano pegá na Colombia na e momentonan aki, Godfried i Speed. Tin hopi hende di vakansi na Colombia na e momentonan aki. I tambe bo tin tambe riba dje AZV a informá e mente ku tin 238 pashènt i òf kompañante pagá dor di AZV ku ta na Colombia na e momentonan aki pa risibí tratamentu médiko i AZV ta den kontakto ku nan pa mira kon por brinda ayudo, yuda nan na kuminsamentu a a desplasá tur hende for di hospital momento di e e teremoto i hendenan a pasa den un susto grandi AZV ta informá mainta pero ku tur hende ta bon tur hende ta safe no tin ningun problema ku e rubianonan òf aseguradonan di AZV ne momentonan aki na Colombia Na diferente siudat no? Ta diferente siudat Cali, Medellin etcetera pero E nan ta di cerca y awor cu mi a comprende a ripará ora ta pasa spita pasé gobierno di Aruba tambe ta purbando pa intermedia mira con por trece nos rubianonan bek esnan cu ta cu vakantie of cu ta pa razonnan medico ken por bin ken no te na momento aki ultimo informe ta papia di bintidos morto alo confirma y den e caso aki ainda tin hopi hende perdi of hendenan cu a keda pega bou di escombronan ke men e cifra ei por por subi pero relaciona cu e ultimo desaroyonan aki nos a invita a Merdia Trobe Marco Bislip e ta un experto den sismologia y ta sigui e asunto aki di cerca manera esaki ta bisa tin varios di e e areanan aki den nos region ta temblando ultimo temponan aki nos a haña Venezuela un grandi pero despues di Venezuela varios replica temblornan mas chikito y awe un teremoto cu nan ta papia di shete punto kuater si mi ta ekiboca riba scala di Richter cu toch ta basta grandi. Tin un activo awor aki tambe riba escala tambe di shete si mi ta ekiboca den e mesun area. Si tabata esun. Shete. Si. Le yega te na Aruba. Kiko eigenlijk ta pasando Marco? Awo por splika nos mas o menos e situashon aki? Wel, ya, tin basta aktividatnan ku tumando lugá. Nos tin no solamente teremoto, pero esaki nos no a sper'é. So, bo tabata tin esun di México, dje nos tabata tin mas ku a tuma lugá. Pero loke sí mi tin ku bisa ku tabata tin hopi vulkan ku ta on. Basta. Ah, otro una, una Colombia. Sí, varios, sí, sí, na Colo esun di Colombia tin tres ku ta aktivo i bo tin tambe eh, dos na Italia, Guatemala tin, Guatemala so tin 37. Anto nan tin mas o menos un tres di nan ta den erupshon. Anto esakinan tambe ta ta trese e ta kousa ku bo por hai eventonan eh, di magnitudnan aki. Pero un 7.4 nos no a sper'é eh, den e kaso aki. Pero Ta kosnan ku bo no por predisí nan delantá. I ta nos por wak ku ta bisiña di Venezuela, ke men despues ku Venezuela risibí e teremoto, e dòbel teremoto, awor aki nos ta haya ku Colombia tambe ta haya el. Despues di esaki tabatin vários réplika di sinku, nan ta sigui réplika i e dañonan ku mi por a wak ta basta konsiderabel, basta grandi. Te ku awor aki pasobra ta un shete punto kuater. Aunke e profundidat tabata 96 kilometer, pero e e ta un un tremor, men ta bisa un teremoto, un teremoto ta keda ku su podernan fuerte ku esakinan por hasta a sali un mawak tambe, nan a manda nos difundista tambe parti tsunami, pero no ku e dor ke ta mas paden, anto e ora e no ta genera ègt un tsunami e ora. Pero e alertanan ta bai, pasobra e ta asina e ta traha riba e sistema, no. I e buinan ku tin tur eseinan tambe ta aktivá. E vulkannan tin un preokupashon hopi paso mayoria nan ta ta den erupshon i eseinan tambe ta trese moveshon. Guatemala a wòrdu na vários okashon hendenan a wòrdu evakuá pa asina evitá lo peor no. So e erupshonnan aki ta trese Situacionnan basta basta serio tambe. E si nos por a tuma nota tambe no ta mucho leu for di Bucaramanga unda cu tambe a sinti y diferente otro partinan di Colombia pero Bucaramanga tambe ta un parti cu a a sinti esaki esaki ta na San Jose den casi de Palmar cu unda cu E eventonan aki tuma lugar. Nos tin ku bisa si ku nos ta sigui monitor tur. Tur kos ta bayendo hopi bon den e momentonan aki. Awor ki mi mes ta plot nan. Tamen nos no tabata plot, awor nos por plot. Nos ta pone e epi e simbolo di epicentro tambe. Tamen Tin un progreso. Nos tin basta cosnan cu nos ta haciendo cu ta bayendo hopi bon. Esaki ta nos loke nos a wak un rato pasa, esey ta e informacion oficial cu ora ke sali e ta bin for di USA Geological Survey of tambe for di e centro di tsunami. Asina cu e algo grandi pasa nan ta manda un reporte e ora. Den bo den boso mundo boso ta predeci mas of den e industria aki nan ta mira pasobra e ta ta keda hopi actividad di banda. Sí, nan ta basta activo awor aki y nos ta sigui monitoreando nan. Venezuela so tur dia ta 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 riba dos dos punto algo nei, magnitud dos punto algo, tin biaha ta tres, tin biaha ta subi bai kuater. Anto asina nos ta sigui monitoreando. Asina e dal un tres of un kuater nos ta trese un publicacion di dje. E dosnan ta esunnan leve no, pero masha hopi mes tur dia di dos, den e caso aki magnitud dos bo ta haya tur caminda den e caso aki na Venezuela. Y e ta e ta straño no, pasobra un rato e ta pariba, un rato e ta banda di La Guaira, despues bo ta bole haya Caracas atrobe y ya ta bole bay un tiki mas pabou, Valencia, tur e partinan, pero nos ta wak mas e partinan cu ta Yega un tiki mas serka di nos aki banda ku ta Boneiru, Kòrsou i Aruba. Esei nos ta monitoreando si e dal un kuater, bo sa ku nos ta bai pone publik'é di bia òf un tres. Pasobra nos ta hopi riba e parti pa wak ki efekto e por yega na nos. Ban spera ku manera awor ta risiba dilanti ku pronto nos por haya ku tur hende por join huntu, traha huntu. I ku nos por yega mas leu. I nos por a tuma nota tabatin na Boneiru tambe poko tempu ei. Bantusai di Boneiru. Aha, Bantusai di Boneiru. Anto lo mi a bai buska mas informashon, paso Hulanda a bisa no, no tabatin nada ku a sosodé. Bo no tin un sismometer, bo no tin nada, bo no tin bui, bo no por midié. Loke sí nan tin ta na Sint Eustatius, p'esei mi a bai chèk esei, Sint Eustatius, Saba i Sint Maarten. Nan tin un sistema ku ta trahando. Nan tin UNESCO tambe ta yudando nan. Mas tanto e sismometer ku nos tin instalá aki na Aruba no ta di meteo. So e tresnan ku tabata tin, lamentablemente dies aña pasá nan a kita nan, te awe nan no ta on. Pero sí mester bisa ku nos ta trahando ku un instansia ku no ta di gobièrnu, ta NGO, anto e ta e tin un di UNESCO. Pariba tambe ta supose tin di UNESCO. Na ipa, pero e no ta funciona. Nos no ta haya niun señal pasobra ayer bo bai echt bai busca informacion, yama, nan no tine y bo ta wak esun di Aruba si ta on y e ta parti pabou di Aruba. Awoki loke nos di Funisa ta bai purbi haci di pone tres pariba, nos ta usando nos ta usando dos sistema, nos tin esun di UNESCO y nos tin un otro cu ta mas priva y tin dos priva, dos priva y nos tin esun di UNESCO. Riba esey nos ta aki na Aruba, di Aruba mes. Pero nan ta privé y bo tin esun di UNESCO cu tambe ta yuda nos. E ta mas e parti educativo pero e ta yudando, e ta yudando nos masha masha hopi mes. Venezuela tambe tin un na un lugar cu yama Santo Domingo, anto nan tambe tin un di UNESCO instala. Y bo tin esun di Funvisis nan tambe. Funvisis ta den conexion cu nos tur dia, nan ta manda informacion, nan nos ta riba e red hunto cu nan. Kico cu pasa nos ta on cu nan. Anytime. Ke men kiko ku pasa nos ta haya. Esun di Boneiru mes, ora ke esaki pasa, ora ku mesora Hulanda a kai aden, anto e ora nos a bisa no, nos ta bai boli double check ku Funvisa, nan bisa si, el a tuma luga. Pasobra bo mester tin bo sismometernan, den kaso aki un bui, no, pasobra den laman ta bui, bui ta esun ku ta handle e parti, pero nan no tin nada ku ta instala. Nan si tin esun di tsunami pa E la mas halto, den e caso aki tin Bullen Bay, no? Bullen Bay. Bullen Bay, einan si nan tin. Bullen Bay. Bullen Bay, Na aha. Curaçao, si. Einan si nos tin esun cu ta handle pa nos tur, tur e tres islanan aki pa check si e nivel, e sea level ta subi, no? Anto nan ta handle e parti ei. Awor, awor, bo ta bisa, Marco, cu tur dia tin actividad na Venezuela Bou di tres grado, etcetera, etcetera. Aparentemente, ora ku ta tres grado, tin un palabrashon entre Kòrsou ku Aruba ku nan no ta publiká esaki pa no no trese pániko den komunidat. Pero kon serio esaki ta si bo mira ku tur dia bo tin aktividatnan asina aki ku nos no konosé? Si nos tabata biba na Hapon, na China, lo tabata algu un tiki mas aseptabel, pero kon serio ta e desaroyo ki lo kontinuá? Nos mester siña biba ku esaki? Nos ta prepará tambe pa esaki? Pa e partinan técnico mi no por papia pa gobierno. Nos ta willing pa traha cu Meteo Aruba, hasta di Kòrsou si ta posibel i tambe ku CMO. Riba e parti nei, bisando bèrdat, ora ku tin e, kon ta bisa, e simulakro, nos no ta haya partisipashon. Nos ta keda un banda, pero Unesco, dor ku nos ta den e programa. Simulakro ta e oefeningnan. Ah, e oefening, pero, pero Unesco ta hasi el. Pasobra hopi hende ta bisa, no, ta nos ta hasi e. No, ta Unesco ta esun ku ta hasi e, e tur e partinan aki di simulakro. I anos ta partisipá, ounke ku lamentablemente e dos instansianan di gobièrnu no ta duna nos e oportunidat. Nos ta partisipá komo NGO sí di Aruba den e tim di UNESCO. Anto esei ta e parti hopi interesante. Bo ta kere ku mester bini un sistema tòg mas serio di alarmá manera Google a hasi el bia pasá pa nos ta prepará pasobra te na e momentonan aki nos no haña nos ku desaroyonan riba laman esta den forma di tsunami. Pero bo no sa, pasobra kada un teremoto sigur ke ta bou di un profundidat, sierto profundidatnan bou di superfisie di laman, e por sòru pa un tsunami. Sí, esei ta posibel i si bo wak bon e plachinan tektóniko di di Karibe ku di Sur Amerika, den e kaso aki ta pasando pa nort di Aruba i si bo wak tambe nan ta krusa bin un tiki sùit. Ke men nos tin ku tene kuenta ku bo no sa nunka ki dia algu asina por aktivá. Riba e pregunta di tres of kuater, sí. Bo no ta sinti mucho kos ora ku e profundidat, no? Tur kos ta esei ta e hipocenter, e profundidat ta hopi importante. Tamen e profundidat, si nos wak bon, bo mester tene kuenta ku e profundidat. Sina bo tin un tres, e profundidat si ta dies of e profundidat por ta sinku, bo por sinti un evento basta bon. Aruba yega di sinti un kuater punto ocho riba un djasabra, mi ta kòrda. Anto, Basta tempu pasá? Un par di tempu pasá, sí, un par di tempu pasá. Anto tabata riba un djasabra mainta, kasi mèrdia, el a sagudí partinan di San Nicolas basta bon, paso e epicentro tabata unda bo tin e Vaderpiet, e windmolennan, un tiki di skuins asina, e si bo kohe for di e último windmolen mas pa mas pa nòrt, Anto den la mar di schuins asina, si bo hayere, e, e, eseinan e epicentro tabata eigenlijk. I um, Jeremy, el a, el a afecta e comunidad. Anto mi mes tabata den auto, anto mi wak hopi hende ta sali fi edificionan, pasobra ami mes a bin pa bou, pa mi handle algo pa un otro radio ku mi ta trahando na dje. Anto pa un colega ku, no, nos colega ku a bai laga nos, Roberto. Anto mi ora mi a kore pasa um, studio mesora. Y bay den aire, splica e pueblo, so bo tin cu purba y calma e pueblo, no? So hende ta bay mesora den panico, cuminsa grita, pasobra e cosa dal basta duro, pasobra e profundidad bo tin cu wak, e hipocenter, no? E epicentro ta e parti ariba, anto bo tin cu wak cu e profundidad. Si na e ta tres of cuater, bo sa caba cu si e profundidad ta hopi riba tera, e ta haci su, bo ta sintié. Ta Marco Besliep hunto cu nos Merdia, hunto cu Godfried Adam, danki pa e parti aki. Nos a bay pasa un rato pa Colombia, caminda cu e presidente di Colombia, um, um, segun mi den avion, a dirigi su mes na e comunidad colombiano despues di e teremoto di 7.4 um, marca riba scala di Richter. Compatriotas, en este momento me dirijo a Bogotá. He ordenado suspender toda la agenda que tenía para concentrarme en el desastre natural que hoy azota a nuestro sufrido en las oficinas de la UNGRD en Bogotá. Ahí estaré con todo el equipo tomando determinaciones y acciones. Personalmente voy a liderar estas acciones para llevarle soluciones a nuestra gente en el departamento de Chocó, en el eje cafetero y en otras zonas del país que han sido afectadas. No están solos. Colombia tiene un presidente que le duele a su gente y que hará todo lo que esté a su alcance para ayudarles en los momentos más difíciles. Firme por la patria. Esei pues ta e presidente di Colombia, de djabièrnè, abri mi mico. Djabièrnè ultimo el a el a huramentá. Colombia den cierto forma mas un tiki dividí. Bo tin e grupo ku ta pro Petro i ku e e otro kandidato i un grupo e meneer ke a gana pa un par di porshènt di diferensia, kasi nada. Pero el a tene un diskurso djabièrnè pa uni e komunidat i bisa ku nan ta bira presidente pasobra nan a vota peso, pero ta bira un presidente pa henter Colombia. I. E ta primiti di bira un termino cu cu hopi streng, man duro contra corupcion, criminalidad, etc. Y nos ripara caba cu ya caba detene algun persona sospechosonan cu ta maneha gangnan y cartelnan na Colombia. Y apenas dos dia despues, tres dia despues, awe su prome dia di trabou, un djaluna, ta habie cu un teremoto cu a. Richter ku ta pone ku bo ta kuminsá ku un pia pisá. Un desastre ke keda atras e tin ke bai wak kon e ta bai atendé. Un desastre lo keda atras. Awor ke ta bai kuminsá saka hende, por ta tin hopi hende ku a fayesé ku nan tin ku bai saka nan for di abou di e skombernan aki. Amo mira ku aki segun mi e tabata segun mi ta mas pisá ke esun di Venezuela. Di Venezuela tambe tabata un desastre, pero esaki tambe ta indiká ku den e mesun direkshon òf pió. I ta koba hende pasa den mes. Bo ta mira hende riba kaya, lugar ta sakudí. E ta debí tambe na e debí tambe na e tipo di konstrukshon ku bo tin, no? Pasobra bo por haña un 5.0 por ehèmpel un sitio, na otro lugá i nan e konstrukshonnan ta mas mihó, mas sólido, bo por haña na otro sitio kaminda e konstrukshonnan ta ménos sólido, bo a mira den e kasnan Pero bo tambe. wak esaki si, no? Bo a mira e videonan Bo a mira, bo a kon mira. nan ta grab'é live, ruman, Bo a mira, mi ta si, kere ku si, di si. ku bo tin. Pero Shete punto ta kuater, ta e p'esei. lugar ki ta gewoon sakudí, e ta sakudí un edifisio. Ta un kos ku bo no por evitá e ta. Ta un naturalesa Bo ke no ta bin riba bo no bo. sa mes ke ta bin. Bo no sa mes ke ta bin. Bo ta E primiri. no ta avisá bo. Juist. Pasobra esei ta e problema ku bo tin kuné. Anto, manera bo ta bisa awor aki, no sa ta kuantu ta e víktimanan. Ke bini ta despues di tempu lo bo haña sa. Por dura oras, por dura dia tambe. No, no bai Sigur. dura dias pasobra Sí. tin lugarnan ku a kai full den otro, full, full. Lugarnan a basha den otro i e bou probablemente tin hende. I e ta un situashon hopi doló, fastioso. Asta esnan ku ta riba kaya un por kabe di komprondé kiko ta pasando. Nan a bai na rudia, hasi orashon. E ta spantá bo, ta spantu, e sustu, sí, e sustu ku bo tin. Imaginá bo ta den un edifisio, e koe ta yanga asina aki, pa komo ta hasi baho? E koko di ku asta sali e momento ei bai riba kaya pa bo, pafó. Bo a komprondé? Awor si bo tin den, pa bo baha, Ta ora bo ta e koe ta dal bo 30, 40 sekondo e koe ta e ta des Korekto. kibra tur kos. Bo no hay chance di yega. I e ta fastioso. E ta fastioso, mi ta desea nan tur kos bon, spera ku nan por skapa mas hende ku ta posibel for di bo di e skombonan aki i i i ya, kumsa di nobo. E ta fastioso. I un mensahe pa nos hendenan lokal atrobe, tin hopi rubiano di fakansi na Medellin, na Bogotá, na Cali, di bishita, otronan pa motibu rasonnan di médiko ti bou. Nos spera tur kos bon pa nan i eigenlijk si bo no tin nada di hasi, kumsa ku e direkshon pa kas pasobra e situashon ta bai empeorá den e dianan Sí, i sigur ora bo tin ku sali no, mihó nan tuma kontakto ku si nan ta den sierto área ku tin un kònsul òf un kònsul general, embahada ta den sentro mi ta kere na Bogotá, pero tuma kontakto ku konsulado Wak tambe riba e site si bo tin posibilidat di Ministerio di Asuntonan Exterior di Hulanda, Ministerio di Busa Buitenlandse Zaken, nan lo duna indikashon i mas smèl na ki ratu si mester hende pa repatriá, pasobra bo sa kon e situashon pa sali tampoko ta rumannan. Aki ratu nos lo bai tende for di e konferensia di prensa di gobièrnu kon nan ta preparando pa tur e esaki. Ta bai un ratu pasá nan a menshoná ku René Ridderstaat i tambe Rino Hermans di CMO ta einan, tambe Yuri Nicolaas ku ta direktor di Seguridat Nashonal i direktor interino di Departamento di Relashonnan Eksterior aki na Aruba i tambe señora Irma Gordon ku ta e komisario di polis i tambe e man drechi di señor Eman ku ta señor Robert Candelaria. Nan ta den reunion aki rato nan lo tene konferensia di prensa i nos tambe mester prepara pa wak unda nos mester yuda. Kisas no ku manpower ku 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 hende pero pero si ku ku Material. e no e kontaktonan si Ah, e nos tin kontaktonan, si nos si. tin rubianonan e abou of hendenan ku mester Oké. yudansa. Ban wak. Pero mientras tanto pa loke ta otro informashon Godfried Adam tin un invitado awe. Korekto, mi ta hunto ku señor Elton Arends. Elton Arends anteriormente nos a kombersá kaba algun dia pasá riba desaroyonan akinan den playa. E ta un persona ku no ta deskonosí den playa, e ta forma parti tambe di asosiashon di komersiante i invershonistanan akinan na playa. I tabata tin sierto pregunta i prerogativa rondó kon e plannan ku tini pa desaroyá playa. Tur hende ta bisa ku aki den siudat, sentro di siudat, tur kos a paralisá, no tin bida mas, komersio a bai atras i nan tini un grupo ku tin 60 miyon òf mas pa invertí den playa. No sa papia riba esaki kaba, pero ta tini sierto desaroyonan nobo, Elton. Sí, bon tardi, bon tardi tur hende, Patrick, Speed. Sí, wak, nos ta kinan pasobra ku mas o menos un aña pasá, mi a splika bia pasá kaba, nos a Nos a kana rònt den kaya ku ministernan i a a a presentá un vishon pa Oranjestad i kon pa trese bida bèk den Oranjestad i despues di esaki hopi plaka wòrdu invertí den den playa den atkisishon di edifisionan pa bai develop e edifisionan aki i awor akinan nos ta enkontrá nos mes ku un situashon ku Kosnan ta kosnan ta kana pega. Stanka. I stanka, si. I ya. I i nos sa pasobra nos a reuní ku diferente di ministernan i i nan ta hasi nan bèst pa yuda i i nos sa ku ta departamentonan ku no ta funshoná i kosnan ku ta keda pegá pero nos ta nos t'ei atrobe pa bolbe bisa ku nos ta hopi willing i ta sigui ku konfiansa pa Oranjestad i e down e area di downtown di Oranjestad pero ku e situashon ta birando un poko fastioso pasobra invershonnan a wòrdu hasí i konan ta keda pegá i kòrda bon si konan no ta kana invershonistanan ta kana bai. Mi bai duna un voorbeeld di un invershonista lokal ku ya kaba a yama mi bisa mi ku e no ta bai door mas ku su proyekto den kaya i ta un pèrdida grandi pa Oranjestad. Awor ki Oranjestad mester kada invershon ku por bin den Oranjestad pa pa yega na drecha Oranjestad i tin un un sentro di siudat manera ku nos tur por ta orguyoso di dje. Dus ya kaba bo tin invershonistanan lokal ku ta tin ku ta tin finansiamentu lokal kaba ku ta bezig ta trèk nan mes terug i esaki ta hopi yammer. Nos ta keda ku konfiansa ku ku por sinta huntu na mesa i kombersá i wak kon nos ta yega na solushonnan. Mi ke Boso a sinta huntu ainda ku minister? Boso ta tin un kombersashon ku señor Herdé pendiente, mi a komprendé? No, ku señor Herdé nos no a haña oportunidat ainda. Señor Herdé a kana ku nos dor di Kaya Grandi un aña pasá i ta i ta hopi bon informá den kiko e desaroyonan ku nos kier a hasi den Oranjestad ta. Pero nos no a logra sinta ku minister Herdé ainda. Mi mester bisa si ku nos a sinta ku minister Wever den vários okashon, nos a sinta ku minister presidente den vários okashon. Ku Herdé nos no a logra ainda. Nan a primintí nos un reunion ku ku tur minister ku tin di aber ku e desaroyonan den playa. Nos ta wardando riba esei i nos ta spera ku ta bai tin, komo ta bisa, kambionan positivo pa pa ku Oranjestad. Pero nan mes ku ta mira i nan mes tin biaha mi ta skucha nan ta papia, e prome minister prinsipalmente ku nan kier mira un bida nobo, prome minister ta pusha hopi pa e banda ei tambe pa un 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 sentro di Oranjestad ke trek mas hende, ta hasi tur esfuerso, ta bin ku ban bek kaya, ban kiko, ban ko, nan mes no ta realisa E kaminda largu ku bos tin ku pasa den pa bosnan por trese un bida bèk den kaya òf den den sentro di siudat anto? Bo sa Piet, bo ta dal e klabo riba su kabes pasobra ku nos tin un vishon, nos ta kere ku pa Kaya Grandi drecha bèk bo mester foot traffic den Kaya Grandi. I nos ta di opinion i i nos a papia ku diferente instansianan, ata ta di akuerdo ku nos, AHATA tambe a duna un kartanan di support ku pa bo hasi esei, Bo mester hende keda drumi den kaya. Keda drumi ke men. Hotel bo ke men di? Boutique hotel, hotel, apartamento, kas pa hende biba. Bo ta wak ku nan a hasi. Nan ta hasiendo apartamentonan pa studiante. It doesn't matter den ki forma, mester bin obviamente ku un balansa. Pa bo trese bida bek, hende mester lanta, lanta den kaya pa nan bai dal un kofi, sali bai. Kumpra un kos den, kumpra un kos den un supermerkado, kana rònt den kaya. Sin esei, sin esaki, Oranjestad no no ta bin bèk. Nos no por verwagt ku Oranjestad ta bira loke ke tabata ta ántes. Awor kon ta posibel ku m'a komprondé di un invershonista ku a invertí, e tin plaka, e ta kumpra un edifisio den Klipstraat, e ke hasi el hotel, a ningué permiso? Kon ta posibel? Wak, esakinan ta e preguntanan ku nos mes tin tambe. Ke men bo tin un invershonista ku a drecha ful un gebou, Ta wardando riba un boutique hotel vergunning y no ta keda kla ku esaki. Kiko ta e motibu? Pasobra mi a tende dje kaso aki, pero kiko ta e motibu? ROPV ta un di e problemanan. Mi no sa kon esaki ta esaki ta e kos. Na Aruba awor aki tur kaminda bo por traha un bo por traha un apartament complex awor aki unda ku ta na Aruba y bo por habri bo por habri bo apartament complex y pone e apartamentnan riba Airbnb. E úniko kaminda ku no por ta den Playa i na San Nicolas, den stad. Pasobra ROPV ta tin un. Nèt dos aña morto. E kantidat di e kantidat di kamernan ku bo mag di ontwikkel den Oranjestad i na San Nicolas ta asina limitá ku eigenlijk ya kaba bo a pas'é voorbij kaba. Ke men Ke men awor aki, awor aki, en plas ku e ta yuda Oranjestad, e ta strobando e e development di Oranjestad. Koke ta howon, ami, ami, di biaha, mi, mi no sa, por tanto tin un kontesta pa mi, pasobra si nan mes ta papia di promové pa trese rebibá sentro di siudat. Anto nan mes no ta realisá ku tin hende pará einan ku plaka pa invertí. Nan no ta pidi gobièrnu plaka. Nan ta pará ku plaka den nan sako pa nan invertí. Loke nan mester ta, loke e tin ku gobièrnu mester hasi, nan no ta hasié. No. Pero kon bin esei? Dor pregunta ei nos ke sa. Mi sa ku tin parlamentario ku ta skucha nos ku bo komo pasobra kos aki ta un kos di preokupashon. Kon ta posibel playa ni San Nicolas bo no ta bo no ta desroyá? Tin hotel tambe. Mi tin un bon amigu ku tin diferente condominium. Ora bo sinti ke gai ke ta konta bo e kamin di krus tin biaha ku nan ta pasa den, ku DOW, ku dip, ku kiko. Anto bo sa ta bon ku nan tin pasenshi brother pasobra kere mi p'esei manera Elton ta bisa na dado momento bo tin bo sèn bo ke invertí pero bo ta sinti ku un aña ta pasa, dos aña ta Awo esun ku pasa, ta depende tres di aña ta banko pasa. Speed. Esun ku ta depende di banko. Banko ta puntra bo kuantu or tin toh? Si, nan bo sa kon leu e proyekto ta. So nan para nan ta pone garantia, warda bo kuminsá. Pero e placa tin nan y bon bo keda cla. Anto no ta wak bo manera ta bon, bo ta serio o no ta serio. Siendo cu ora bo bisa nan cu no, e koki ta un problema cu gobierno, e problema cu departamento di gobierno. Anto mi sa si ambtenaar mes ta realisa cu e koki ta un problema, e ministernan cu mester call the shot bisa ey, esaki, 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 bos tin cu move si. Si no e konan aki no ta logra. Un biaha nos a tin minister Geoffrey Wever aki den. I nos a bis'é op de man af, Hermano, bo ta kla pa tur e red tape, e problemanan ku tin. No, wèl, awor ke tambe ta pasando den. Ke men ta meun situashon. Pero mi ta kere den sierto puestonan, bo sa, bo sa den komersio, mi ta mas den media sosial ku otro kosnan, pero media i sosial, pero mi ta kere tin un problema, un kaminda ora bo sa papia di ámtenar. Si un ámtenar no tin feeling pa un materia, e no ta komprende ki plan bo ta hese tampoko. Abo ta bai ku bo negoshi biska, abo ta bai ku bo negoshi per, pero si mi ta komprendé bo pone riba shon, mi por yuda bo den e negoshi. Por ta esaki ta ta mester bin kambio di dje den gobièrnu anto. Siman pasá mi a bisa ku e Siman pasá mi a bisa ku e pueblo a vota pa e polítiko, e no a vota pa e ámtenar. Ke men awor kada biaha bo puntra, pero meskos ku Elton Arends, desenas di otro hende ta pegá. Ora bo bai na e político ta bisa si paso deb ta pegá, deb wey ta un problema, ken ta un problema, si pero ruman, abo ta minister, si bo no por handle bai sosegá bo kurpa, laga otro hende bin, pero bo mester hende ku ta bai call the shots, pa nos tin minister i nan no por tuma desishon, anto e ora mihó no tin, mihó hasi ámtenar minister, paso bosnan tin ku call the shot i un aña bai i pa ku tin mi ta papia ku un amigo di mi tambe hóben. Tin un boutique hotel tambe, tin un proyecto den caya. El a bisa mi, Patrick, aleo mai, paso bo no ta dal un, bo no ta bai un centimeter dilanti. Placa perde anto, Patrick. Anto yori, despues e politico lo a bisa cu playa ta morto. Playa ta morto pasobra bos nan bate. Bos nan bate, pasobra inversionistanan ta ei, hendenan ke ke inverti, pero no por, pasobra no mag, pasobra un ambtenaar sinta cu ta cobra salario, rain or shine, Ta disidí, No, no tin mas Airbnb den kaya. No, no mag pone mas restaurant. No, no mag kiko, no mag esaki, no mag esai. E ora ei laga e adiktonan tuma over i i loke nan tin kaba hoki den sentro di siudat, anto e ora ei nada no ta Laga nan pasando. drumi tur kaminda, drenta den kore kas serka mi, saka laga nan bai numa. Na bistao? Ablief? No, mi ta contento cu cerca mi mi tini e hek grandi. Nan ta bula hurado Drenta. No, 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 tin, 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 nan ta keda pega einan. Nan ta riba kobou eta. Ta keda pega. Pero, Elton, M'a komprondé ku dar momento m'a kombersá omente, ta tin kombersashon omente otro momento ku bosnan ta fadá ku e situashon aki, anto ku dar un momento bo a bisa awor si ta kla i raspa i te hasta bo a saka un komunikado òf manda un karta tambe di e plan plan i vishon di Downtown Oranjestad. Sí. E mester kla. No wak, e invershonistanan a subi a drenta den e koki pasobra wak e kurason pa Oranjestad e ta pasobra Met ku e mesun sèn ei bo por bai hasi un invershon kualke otro kaminda riba e isla i bo no bo no bo no topa ku niun problema. Ku amor pa Oranjestad nan ta disidí di bin invertí den playa i awo e konan ta kana pega. I i tur hende sa e plan, nos a papia a a papia ku tur sorti eksperto, a diskutí over di sort di tur sorti kos i tur hende sa masha bon kiko mester wòrdu hasí i sa kiko mester wòrdu hasí. E problema ta awo ku nos mester bin ku un akshon. E mester bin un solushon. Awor, dikon Playa San Nicolas no? San Nicolas tambe nan ta rabia e abana ei, anto pa parti nort si. Dikon einan tur kos ta wòrdu konsentrá awo? Anto tin un ROPV akinan ku hulandes a bin traha na 2019, no tin un plan. Si bo saka tur kos for di playa, anto bo bien saka skol, saka misa, saka tur kos tambe. Ta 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 dikon ta un parti so awor ki ta wòrdu tin atenshon dediká na dje na parti nort? Mi ta kere sa e ta un bon pregunta pa nos hasi es gobernantenan. Sí, ami ta mira ta Noord so desaroyá. No, Noord ta crece, eh. Sí, pero si bo duna tur hende e oportunidad, duna nan tur tereno, duna nan tur permit pa nan bai Noord, ellos riba mata centro tambe, tin nan ta bai. Mi tambe lo hacié. Pero bo ta tin un reunion recientemente cu minister president, kiko ta bisa? E reunion cu minister president a bai bon, e tabata mas over di actividadnan cu nan kier organisa den Caya Grandi, manera bo a menciona awor riba Bamba e Caya. Nos ta nos ta support e sorto di actividadnan aki como como comerciante inversionista den playa, pero nos mester un tiki atencion na e otro partinan di cono cu ta pega. Esei ta pa un dia. Si. Actividad Bamba e Caya ta un dia den un luna of un bes cada dos luna. Si, si. Pero nos mester e caya mester keda activo. Tur dia. Si. No, tur dia. Esei ta esei ta e cos. Y y y no solamente tur dia. Henter dia, anochi y mainta tambe. Sí. Ma mira na Kòrsou. Actividad awor aki te ta cierto ora, dus esei. Ma mira areanan morto na Kòrsou awor lantá. Bo ta pasa einan, hende ta kome dilanti, kaya druk, turista. Pero einan e permit bo ta haña fácil, no? Den, Bo ta haña mas fácil Punda. tambe. Sí. Dikon no por? Nos Bo por ta haña hasié. lugarnan ke ta No, bini por, tres or, por. kuater or, sinku or di mardugá na Kòrsou. Gobièrnu mester duna mas di nan banda. Gobièrnu mester wak si e ámtenar, si bo mira ku e problema ta no solamente den gobernashon aki, pero den tur gobernashon e problema ta DOW, dip, etcetera. Si nan e permiso mester sali of ku nan mester move, awel mester pusha. Abo komo minister bo bisa mi, mane ku pèt di aki, no, pero e problema ta na, awel abo ta minister, abo tin ku zòrg pa e ko, tene ki asina e ku ta bai, asina e ku ta bai. Bo tin ku move. Pasobra e hende ta para ku plaka pa invertí, nan no por invertí. Mañana bo ta tene tur banko ta tin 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 surplus ku ku Of e gobernante ganashi ku kiko. Of e gobernante miedo di di e servisionan, miedo di e ambtenarnan. Of e kultura ki mester kambia ando. Masha dia no mir'é kaba si, pero anyhow. Pero anyhow, e ora ei hermano, mi sa desea boso tur klase di éksito ku e lucha ku boso di banko, e saki plaka t'ei, ke invertí, pero E gana ta ei, pero e kaminda ta leu. E kaminda ta leu. E burokrasia, pero e kaminda no ta leu di bo, dor di boso, no? E gana ta ei, e plan ta ei, tur kos ta ta para kla. Nos ta kla pa sigui. Awel, no, spera boso pasenshi no kaba. Pasobra tin di nan ta kabando kaba te ku nan hala tras ke men. Nan ta preferá di kohe nan plaka pa invertí den otro kos en bes di warda ora ku bo ta na merset di un òf dos departamento ku parse ku no ta ni wòrdu tampoko. Danki Speed. Danki. Éxito. Nos a keda pendiente pa boso si. Ora ku tin un bon notisia i boso tende un bira un lus na horizonte leu ayá, avisa. Mesora, mesora. Avisa. Esei ta Elton Arends. Hendenan ku ta trahando ku diferente komersiante grandi ku kier invertí i ku trese un bida nobo den sentro di Oranjestad. Shornan, mi kier a informá bo ku mi kier a informá bo, by the way, mi kier a informá bo ku Aki rato mi ta bisa bo, keda pendiente pasobra djis mi ta bisa bo kon ta ku e situashon di gasolin ku diesel etcetera etcetera. Pero nos ta bai Buses Kantoor mesora pasobra nos kolega Kevin Valderrama ta presente. Kevin, papia ku nos, nos ta bai en bibo for di Buses Kantoor pa informa bo di e konferensia di prensa relashoná ku e situashon na Colombia. Adelante. Prensa relashoná ku e situashon na Colombia. Adelante. Sigur koleganan danki pa e pase. Na momentonan aki nos ta kinan bibo for di Bestuurskantoor unda tin un konferensia di prensa ekstraordinario relashoná ku loke tabata e teremoto, e temblor ku a sosodé na Colombia mainta trempan. Pues nos sa kaba ku tin Diferente teremotonan ta tumando lugá den loke ta e region aki, por par tempu pasá ta Venezuela, awo ta Colombia, i na e momentonan aki nos tin Prome Minister di pais Aruba, meneer Mike Eman, kende ta bai elaborá riba e konferensia di prensa aki. Miembronan di prensa, bon dia. Danki pa boso presensia. Awe mundu i nos komunidat i nos region a wòrdu sakudí un biaha mas pa un temblor, un teremoto na Colombia cu a tuma lugar shete ora y 34 ora di Colombia, ocho ora y 34 nos ora. E noticia aki natural ta sacudi nos, asina cerca tambe. despues di e teremoto di Venezuela. Nos a caba di reuni hunto cu Departamento di Relacionnan Exterior, Departamento di Siguridad, Cuerpo Policial, CMO, tambe nos a trece cerca un experto di geologia y hunto cu e Secretaris General di Algemene Zaken, señor Candelaria, nos a repasa e situacion. Logicamente nos convivencia ta cu Colombia y e comunidad di Colombia y esnan cu a sufri perdida. Na e mesun momento nos ta tin tambe preocupacion directo pa cu conciudadanonan di Aruba na Colombia, di cual nos tin via di AZV 66 persona di Aruba na Cali, 27 na Bogotá y 20 na Medellín. Sigur Cali cu Medellín ta caminda cu e teremoto a worde sinti y tabatin impacto tambe. Nos tin informacion for di AZV cu no a haya ningun comunicacion cu cualkier un di nos personanan di Aruba por tabata envolvi den locual a sosode cu e teremoto aki na Colombia. Nos a caba di combersa tambe cu Embahada di Reino, nos a combersa cu e embahadora Reina Buis cu tambe a notifica cu no tabata tin ningun melding di ciudadanonan Hulandes of di Aruba specificamente cu por tabata envolvi den e teremoto aki, pero naturalmente e noticianan ta hopi recien ainda, ban spera cu e ta keda asina tambe. Nos a hiba conversacion tambe cu e consul general di Colombia na Aruba, señor Gustavo Serrano, pa expresa nos convivencia, nos solidaridad y na e mesun momento pone tambe e consul na altura cu conhuntamente cu e organisacionnan na Aruba cu a yuda den e caso di Venezuela, CMO y otro instancianan manera Rode Kruis, cu Aruba ta prepara pa sin caso cu Colombia tin mester di cualkier asistencia cu nos ta dispuesto pa asesora, mescos cu nos a asesora tambe den e caso di Venezuela. Nos ta hopi pendiente di cualkier ayudo cu tin mester ariba e tereno medico, ariba tereno di asistencia humanitario, caminda cu Aruba por haci un deferencia pa e comunidad di Colombia, nos lo ta dispuesto pa haci y prepara pa haci esey tambe. Nos tabata tin tambe 27 hende di Aruba na Bogota via di AZV, lo tin mas, tin personanan cu ta bay ariba nan mes pa vakantie of cuido medico. Den e caso specifico di Bogota, ainda tambe trempan nos tabata tin comunicacion Ku famia di señor Arlo Franken, un persona serka di nos ku a fayesé na Colombia, ku a sakudí nos tambe den e fin di siman aki. I grasias a Dios ku nan tur ta bon, señora Julie, tambe ruman di Arlo, tambe sobrino, sobrinanan ku ta na Colombia, nan tur ta bon. Den sentido cu e teremoto no afecta nan, pero nan ta pasando e momento doloroso di e perdida y na nan tambe, na tur amigonan di Arlo, un gran personalidad, hopi loyal, semper presente pa cana, lucha, marcha hunto pa cosnan grandi cu nos ke realisa pa nos pais. Nos kier pidi nos comunidad tambe pa keda hopi atento di cualkier di e desaroyonan aki pa motibo cu nos tur tin mester di otro na e momentonan dificil aki, momentonan cu paisnan ta pasa den retonan caminda cu comunidadnan ta wordo puntra pa mustra e parti mas miho di cada un di nos. I na e momentonan aki nos kier a informá nos komunidat tambe ku tur e instansianan ofisial ku tin ku tuma e pasonan nesesario ta prepará i nos kier a kompartí ku bosonan tambe algun number di telefon. Di parti di Embahada di Reino na Bogotá, nos ta pone on screen tambe, tin e number sinku shete, dus plus sinku shete, seis sero dieseis trinta i ocho kuater dos sero sero. E otro number ta 31 85 77 37 400 y un number specifico pa Cali ta e number 57 2666 1663 y den conversacion cu señor Jacobs di AZV el a caba di informa mi cu lo tin tambe tur e liñanan normal di comunicacion pa pashentnan cu esnan cu ta duna nan e asistencia cu cada un ta hopi pendiente pa e famianan di pashentnan y pashentnan pa si tin caso cu mester raporta cualkier cos. E liñanan di telefonnan ei ta konosí serka esnan ku a kompañá e pashèntnan i e liñanan di komunikashon ei ta konta tambe pa e kasonan di emergensia ku por tin den e situashon aki. Señor Jacobs a informá mi ku awe lo no tin buelonan di emergensia pa Colombia pa motibu di e situashon ku den kaso spesífiko di Cali. Tin tambe e situacion caminda cu tin un ya un peliger adicional cu tin cu un vulcan cu ta activo y cu esey tambe ta algo cu mester tene cuenta cune vooral pa e pashentnan cu nos ta manda den e direccion di Cali. Con esaki lo no Krea situashonnan adishonal pa e situashon médiko di pashèntnan. Lo buska alternativanan pa pashèntnan ku tòg ta prepará pa bai den direkshon di Cali. Nos nos lo sigui monitor e situashon pa mira kiko Colombia ta manda nos na informashon i tambe kiko nos por eventualmente duna na asistensia i yudansa. Desde aki e areanan di diferente partinan di Colombia cu nos ta hañando hopi raportahe di hopi daño cu ta Cali, Manasali y Manasali, Pereira y Chocó, tres area di Colombia cu a sinti e efectonan den un forma basta. a wòrdu afektá. Ku esaki, miembronan di prensa, nos kier a tene boso na altura di e situashon. Laga nos tur ta den orashon pa e komunidat di Colombia, pa nos hendenan ku ta na Colombia, pa pèrdidanan ku nos a sufri di serka tambe dentro di nos famianan, nos konosirnan, nos amistatnan, pa nos Señor duna nan forsa, e famianan, pa nos por superá momentonan difísil. Pa Aruba e ta algo ku nos ta bibando di serka kuné, paisnan ku nos tin un relashon di amistat di siglonan i e ta hasi nos dolor. Naturalmente esnan ku ta mas serka e ta un peso hopi grandi pa nan, pero nos ta kompartí den e peso aki i den esaki e ta momentonan tambe kaminda ku nos komo humanidat ta wòrdu puni frente un biaha mas di e echo ku bida ta asina korto, bida por kambia pa den kualkier sirkunstansia i esei tòg ta importante den nos relashon tur dia unu pa ku otro pa nos tin esei serka na nos kurason ku tin bes otro konan parse mas importante den bida pero en realidat tin otro tin otro den salud ta parti mas esensial di bida i momentonan asina ta rekorda nos di esaki. Konsiudadanonan ku esaki miembronan di prensa ta e informashonnan ku nos tin na e momentonan aki i asina ku nos tin mas informashon nos lo informá boso di esaki. Nos a si tin kualker pregunta di miembronan di prensa. Sí, Minister, lokual mi ta trese dilanti e pashent di Aruba e famia por ta trankil tur kos ta baho. Esaki pues ta parti di e presentacion di conferencia di prensa tumando lugar bibo n'e momentonan aki for di sala di prensa di Cocolishi, Bestuurskantoor, caminda cu gobierno ta purbando pa inventarisa. e situacion na Colombia, Rubianonan na Colombia y con pa repatria nan, trece nan bek cas mas lihe posibel. Tin un situacion di teremoto awe ta azota un parti di Colombia riba un teremoto cu a midi shete punto kuater riba escala di Richter, pero a consecuencia of despues di esey ta papia di volcannan cu a cu a den erupcion y cu ta un peligro eminente den momentonan aki na Colombia pa cual ta conseha pa no bay den momentonan aki paso e pais ta pasando den un situacion di emergencia. Mientras tanto nos tin ya caba cuanto ora? Nos tin un ora y 42 minuut. Ora cortesia di? Colombian Emeralds. Colombian Emeralds. Prome cu mi bay continua shownan, atencion clientenan di Banco di Caribe, bo carchi di ATM nobo ta cla pa wordo busca na Banco di Caribe su oficina na Vondellaan. Specialmente pa boso, e oficina lo ta habri di djaluna pa djabierna di dies ora di mainta te cu shete or di anochi y djasabra nuebe ora di mainta te cu cinco djatardi. Y tin mas! Si bo ta buska bo kachi di ATM i aktiv'é, bo tin chèns di gana sinku shen euro tambe. Pero esei a pasa kaba si. Dia ocho di augustus ta e ultimo dia pa bo partisipá. Kende no laga e oportunidat pasa awe, bai buska bo karchi di ATM na Banco di Caribe. Dies ora di mainta te ku shet tor di anochi. Nan tei ta warda riba ariba bo. Brydon Kock y tambe Nicolas Holmes ta seca nos awe y Brydon Kock ta un mucha di seis aña cu for di un edad hoben a mustra un gran interes den deporte. Eto, Brydon a mustra su talento, forsa y determinacion y el a logra te na final y a gana otro medaya di plata. Apenas cu seis aña, Brydon ta continua traha duro y desaroya su talento Ku e meta pa sigui representá Aruba den kompetensianan internashonal di Jiu-Jitsu i Grappling. I e ta huntu ku nos den momentunan aki huntu ku su coach i nos a kombersá kuné. Braido kon a bai? Kon ta brother? Bon. Bon di vakansi no? Vakansi bo tin? No. Bon di vakansi no? Vakansi ta pa bo deporte. Kon ta bayendo? Konta nos un tiki di bo deporte ku bo ta stima i bo ta gusta. Si. Mi nomber. Wak mi, wak mi, wak mi. Kiko bo ta hasi? Bo sa kiko bo ta hasi tòg? Sí. Kiko bo ta hasi? Bisa mi. Jiu-jitsu. Ok, pero kiko bo ta kore, bo ta train, kon kon bo ta train? Bo Ki bo tira train skòp, ta? tira mokete, Mi- kore un tiki pa kondishon? Mi ta take nan down, mi ta um, choke nan en anto um, Kon kon ta bayendo kon ta bayendo ku bo peleanan afó? Ora bo yega einan bo ta subi ring ku miedu? No. Of bo ta No. prepará pa pa Ta- bringa? Sí, mi ta prepará pa bringa. Bringa. Kon leu bo ke yega? Kon leu bo ke yega? Ya bo tin un faha akinan kaba di kampion. Sí. Bo tin miedu pa nan kite fi bo o bo ta bo no ta laga nan kite fi bo? Mi no ta laga nan kite fi No, no? Konta nos un tiki, Nicolas, kon ta ku e e e gana di Brydon? Kon bo ta mir'é? Ese guy es muy bueno, ese niño es un espectáculo. Sí? Muy, sí, entrena duro todos los días, hace clase privada conmigo, um, clase de grupo lunes, miércoles y viernes, y hace clase privada martes y jueves. Um, entrena gym también, es muy dedicado, sus, sus papás lo, lo ayudan, lo apoyan mucho, eso es muy importante. Trabajamos en nuestro eh, entrenamiento físico también, todos los días hacemos un buen arm up, que eso le da condición para pelear duro, y entrenamos los drills, las técnicas mucho a fondo, sabe, eh, con mucha dedicación, y con eso um, podemos polir su, sus técnicas eh, y su eh, estilo de, de, de pelear, sabe. Y Bryden, él es muy dedicado a eso, me escucha mucho y con, logró hacer todas las técnicas que entrenamos eh, privado y en grupo en la competencia. Es muy bueno por eso. Ele logra hacer lo que entrenamos en el gym en la competencia. Eso es un diferencial de él. Que men, eh, usted ve un potencial muy fuerte en Bryden. Sí, seguro que sí. Mira, es un campeón. Hace solamente cinco meses que está entrenando conmigo. Eh, no, no hace mucho y es ya un campeón. Seguro que va a traer mucho más que eso. Hasta fin de año, creo que el dobro de eso terá en sus manos. Bryden, eh, eh, Kiko abo lo bisa otro muchanan, eh, bo ta yama nan pa bin train tambe, hasi deporte, kon bon e deporte ki ta? E, e, e deporte ta hopi bon. Sí? Sí. Bo ta invita e muchanan pa bin train tambe? Sí. Bisa nan ku e kon dushi bo ta pasa, kon kon largo bo ta train, un ora, dos ora? Un ora. Un ora. Bo ta keda kansá? Mucha energia. No. Bo bo por bai mas? Sí. Pero Nicolas no ta laga bo. Bo tata buska bo. No, ta bon. Como yo por llegar a ustedes? Entonces, pueden me buscar en Instagram, um, Home Jiu-Jitsu School, que es eh, o, o, eh, por website eh, www.homejujitsuschool.com eh, punto com solamente. Y allá tem todas as informações. Mm, yo estoy eh, pronto para, listo para atender a todos y nuestro gym está de puertas abiertas a recibir todos para hacer un tryout. ¿Dónde queda? En Dakota, Jacinta School. Ah, Jacinta School. Ok. Sí. Ok. Gracias por estar. Muchas gracias. Bryden, saluda bo hendenan. Eh, bo tin algun hende pa bisa danki pa, um, pa ku ta steun bo. Ke ta steun bo den bo deporte? Mi coach. Bo coach. Bo tata ku bo mama tambe? Sí. Bo tin ruman? Sí? Bo tambe ta, e ta mas bieu ku bo of mas yong? Mas bieu. Mas bieu? E ta, bo ta hib'é bai hasi deporte tambe? No, e no gusta. E no gusta? Niun deporte. Niun deporte? Aki tur tres akusado prinsipal den kaso Avestruz ta sintando nan kastigo. Algun luna atras, tanto nos amigo Benny Sivinger como tambe Peter Soesebeek a presenta pa cuminsa sinta nan castigo. Despues cu e caso di casacion Corte Supremo no a duna resultado. E caso di Leoncita tambe ta data di e mesun fecha ey cu e castigo di cu Hof di Hof a bira irrevocabel. Hof a sentencia Maria Leoncita Arends na dos aña di prizon, di cual un aña ta condicional pa soborno, adkishon di tereno di pais Aruba di forma no ilegal, no legal y envolvimento den labamento di placa. Di diesdos lunanan aki e lo mester sinta sigur ocho luna, locual ta nifica cu si haya libertad condicional den luna di aprel binti 27 e lo ta pafó di kia atrobe. Pues esey ta e informacion cu nos tin y cu awor aki Leocita tambe ta e ta bay den seccion di hende muher ba como de cu Peter Susebeek y Benny ta hunto den un cel prome nan no nan ta esey tabata nan intencion pero despues nan a logra toch pa nan bay hunto pasobra nan ta amigo nan por combersa y y mi ke sa mi sa senti mes hopi castigo cu otro pero Segun mi Benny di mas. Benny di mas no. Ku ta Wood di sigur lo pèrdè su trabou. Un preso ku a bai pa rekohé droga ku Wood a laga atras tambe mester duna kuenta na outoridat na polis i na sentro penitensiario. E ta detení kaba souiso pero no ta bai kuné pa e kaso nobo aki. Pa loke ta e otro trahadó, Devia, si resultá i keda probá ke no sa nada, e ta skapa i por keda traha. Solamente kisas na kia nan no ke mira su kara mas. Den kaso ku si e kai será, nan lo mira su kara den futuro. No ta promé biaha ku trahadónan ku trùknan di delivery ta proba pasa droga den prizon i ta keda deskubrí. Meskos ku droga tin intentonan pa pasa e telefono selular. Tur dia tin diferente preso ku ta komuniká pafó ku telefon selular. Esaki ke men ku e den tin telefon ta pasa den forma klandestino tambe. Asta famianan a yega di gara para purbando di pasa droga ora di bin di bishita. E biaha aki entregando eis a gara dos trahadó. Despues ku polis a bai ku nan a avisá pa bin kohe trùk di eis na Santo di Patia. Ke men ku tin palo friu di marihuana. Nos sa ku tin space cake, nos sa ku tin mangel tambe di marihuana. Bo ta nan kumpra riba Zeedijk na Amsterdam tambe, den un par di lugá, pero awor nos tin. E na por kumpra? No, sin komentario. Ta problema e ta buska mi abogado, nan ta bel mi abogado pa bo, òf NVJ na Hulanda. Sí, pero awor aki nos tin raspao. Raspa. Sí. Awor. Hopi creativo. Sí, e ta creativo. Awor bo no sa cuanto tempo e cos aki ta tuma lugar, bo no sa, pero wak, den den tur e instituto penitenciario, sea na Hulanda, na Europa, na Merca, e cos aki ta tuma lugar. Ta un trigger e ta di detenidonan pa paga hende pa trece cos pa nan, pasobra nan e bon pago. Te hasta mi sa di esunnan na Hulanda caminda cu casi tur atardi tabata bini un pizza courier ta trece pizza, no. Awor un dia un persona adiestrá ta bisa, Mi ta sinti mi ta oló di marihuana, ta oló di wit. Ora bai wak lugá tur atardi ora ku e detenido ta bestèl, ta un TBS Klínikas òf FBK, pero ta un detenido, abou nan tabata plaka mene pasta. Anto e tabata haña su marihuana pa e drumi kuné te siguiente dia, otro dia otro nan ta bin. Tur instituto penitenciario tin e kos aki ta tuma lugá kuné. Pero. Mester bisa e trahadónan di sea ta asina adiestrá ku nan a kapta esaki pasobra bo mesun kos bo por a laga esaki bai tambe sin sa. Si bo no ta opservá bon anto bo no ta por opjektivá bon bo no ta haña sea ta e dienst, e servisio ku bo papa a kuminsá kuné. Ronnie despues ke tabata polis na Hulanda bini el a inisiá kuné. Nos tabata tei tambe. Awor aki señor Richard Kramers esun ku ta hefe einan i nan hasi un bon trabou. Ta p'esei mi a pasa tambe serka Minister di Hustisia señor Arthur Dowers pa haña su opinion riba esaki i el a apresiá ku e trabou aki òf mihó dicho e trabou ta wòrdu bon realisá pa e servisio di seki ku tin e kontròl na entrada i parti pafó tambe di e edifisio aki. A deklarashon aki di e titular di hustisia señor Arthur Dowers. Bueno, nos ta na altura di esei, nos a wòrdu informá ku tin personal di un kompania ku ta deliver ijs na e prizòn a bini i un di e personanan tabata aktua un tiki straño i despues ku el a laga droga un kaminda un persona ku ta traha den e prizòn a bai buska e droga, althans un detenido ku ta ta laborando e momento ei. E persona a wòrdu registrá. I a determiná bèrdat ku ta ta tin droga riba e persona i e dos personanan ku a bini pa trabou ei den a wòrdu overgeleverd na polis i esun ku tin e denan lógikamente lo aktua kuné den forma disiplinario. Ke men tabata un bisa tòg un bon opservashon di e trahadónan responsabel pa siguridat den e prizòn i kombinashon ku esnan di di e kena no no ta promé bia a tuma lugá. Pa nos rekapitulá pues, dos personal ta bini di un kompania djafó, nan ta bini deliver ijs, e dosnan ki ta. Sitio e di tres persona ku ta detenido ta kue e droga aki pa propio uso òf pa usa den prizòn anto. Bueno, klaro, nos ta gara vanuit ku ta e mes ta usa, mi nos no sa kiko mas e ta hasi kuné, pero bo por sali pa punto di bista en todo kaso ku e lo ta us'é, pero lo mester bin mas investigashon pa mira si tin otro hende tambe envolví i no ta deskartá posibilidat ku por tin mas hende, pero mi ta kere lo importante ta ku e E proceso aki a worde para y mas bes bo ta mira tin hende ta haci hopi esfuerzo pa trece cuando mi bisa material foral droga den prison pasobra cu e ta un producto cu hopi di hendenan cu ta den ta haci uso di dje y e ora ey e ta e ta lever op algo pa nan tambe. Nos entendí tambe cu tin a veces tambe varios telefon mobil tambe ta wordo entrega na detenidonan. Eseinan tambe ta castigabel, toch? Sigur no, si bo wordo deteni ta trece productonan ilicito den prison, bo ta wordo deteni door autoridad y Ministerio Publico ta esun na final lo tin cu dicidi kico lo haci cu bo na momento cu bo haci'e. Pero nos ta haci diferente esfuerzo pa nos tene e por ehempel drones na afo cu ta trece tipo di producto y controla tambe di forma mas adecuado posibel pa mira ken ta esnan cu ta trece. Sin embargo, mi ta kere no solamente akinan, mi bo tin cu bo experiencia na Hulanda tambe, cada prison cu bo bishita na Hulanda ta bisa tambe nan ta haci hopi effort, hopi tecnologia, Hopi trabou, pero bo no ta logra di tene prizon shen por siento liber di e tipo di material ilisitonan aki. Pero si ta snei ku ta redusí e kantidat ku hende lo ke trese konsiderablemente dor di kòntròlnan ku ta wòrdu hasí i dor di e medidanan preventivo ku ta tuma regularmente. Awor ki parti pafó i na entrada e personalnan di CA ta esnan ku ta hasi e kòntròl aki. Nan a risibí entrenamentu òf ta bai intensifiká tambe vigilansia debí na esaki? No, no, nos tin entrenamento permanente, nos bo tin hende di sea, bo tin hende di di e K-nine unit ku ta un kombinashon di sea ku kia i bo tin tambe esnan ku ta traha na na kia mes tambe ku ta tira bista den sierto areanan. Ke men e no ta asina ei ku te na e momento ki pa motibu di esaki ta bai intensivá pero semper tin atenshon pa loke ta trata e aspekto aki di siguridat den e prizòn. Pa loke ta e kompania ku ta deliver ijs e nani lo kibra e kontrakt aki lo terminá ku e kontrato ki nani mira ku ta un personal òf dos personal di nan a kometé fechoria aki? No, esei tur ta den evaluashon, mi no ta kere ta na su lugá pa wòrdu aki loop vooruit riba esaki. Dus laga nos wak promé kon struktural e kos aki ta i basá riba esei lo determiná si mester hasi kalke kos, pero nos no ta asina leu ainda. E kos ta, tin biaha koleganan Godfried i Patrick, e trahadónan aki no ta realisá e daño ku nan ta kousa na un empresa, e empresa no por yuda. Pero bo ta wak ku bo ta perhudiká un kompania kompletamente pa tipo di komportashonnan robes asina aki. Purba hinka droga, hasi uso di loke ta e plataforma di bo trabou pa bo purba hinka droga. Òf tin akseso pa yega kaminda ku otro no ta yega, anto bo hasi kosnan robes e ora ei bo ta kousa un daño. Mi ta kere no ta motibu pa kibra kontrat. No, pero e ta fasil si. E ta dificil pa bo kiba kontra pasobra nos ta biba riba un isla chikito i nan mi ke yega mi sa na Hulanda ku e kantidat di instituto penitenciarionan ku bo tin kual di FKP, FKP, Forensic Klinische, FPK. Forensisch Psychiatrische Kliniek y TBS Kliniek tambe ta caba bou di dje. Nan ta si abo ta e bakerij cu ta trece pan nan ta bisa bo un temporada nos ta firma un contract cu bo. Si abo ta esun cu ta trece refresco pa un cantidad di tempo nan ta cambia nan bo sa. Pasobra nan ta purba pa e trahadornan e persona no bini den contacto tur pero bo no sa nunca den e material ni kico por wordo presenta. Anto dicon nan ta cambia contrato no cu nan no ta confia bo pero bo tin un sistema di carrousel sistema pa bo ruler pa no tin contacto of bo bai asocia bo mes cu un detenido cu ta yuda kisas esnan of un detenido cu por ta ata un famia leu di bo etc etc. Pero e no ta waterdicht si, e no ta waterdicht. E intencion ta tambe cu na Hulanda dor cu bo tin asina tanto instituto penitenciario ora bo ora un persona cay sera bo ta haña bo cu e ta cay sera por ehempel na un instituto penitenciario na Lelystad. E si ta un castigo largo ta den sinta, ta sa kele fushi nan despues un tempo mand'el na otro, bo sa, pa e ruler pa e no tin afinacion y contacto pa bo asocia cu e personal. Pasobra con cu bay bien e personal tambe ta hende. Bo ta comprende? Tin be bo a ña bo casonan cu personal na Hulanda tambe a yuda. Bo tini tambe telefono ku ta drenta nan. Ultimo aki ta tin problema ku tante ku drone nan te nan a traha aparatonan ku awor aki ta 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 chispa di kondel ta manda riba drone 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 a kima for di den instituto penitenciario. Tur e kos aki ta sucede rond parti di Pero mundo. awor segun mi na kia nan tin un kos special ku ta Nan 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 tin e e nan ta e controla. manera un shotgun e ta. No no no, e no ta pa tira mente abou. No pa tira E ta si. pa domina. Domine si. Ke men bo ta kita esun ku ta maneha no tin Kita control dominio riba mas dje. riba dje. Kita control E ora si. abo ta bah'é. Sí, Así sí. ni, ke men, e, e, Pero bo un ta poco. tene, mi ta tene tambe na Kòrsou tambe nan tin e problema den instituto penitenciario. Bo tene No, bo ta tur caminda. caminda. Imagina bo, un Ata telefon drenta un prizon, anto bo sa bo ta, nada mes bo ta bisa, Bo sa. pasobra un, un puchi droga por ta bo scondié unda cu ta. Mi no por bai Pero masha den un detaye. telefon Mi no por bai den pasa, masha detaye. No, porque mester, cualkier mester trahadornan mester volví. Hermano, tin hende akinan tambe cu conoce e, e, e materia di instituto penitenciario bo conta bo. E telefòn aki mayoria be nan ta pasa dor di damanan na Hulanda. Esei mi sa sigur. Pasobra nan ta mas difisil pa bo kontrolá nan ku un persona. Si. Nan ta pone bou kuminda. Bou kuminda. Anto bo koba den kuminda. Bo koba den kuminda. Nan ta bisa bo koba den mi kuminda. Mi ta trata oikia mi ta pone den foil pone abou. Anto e telefòn ta pasa. Pero nan ta gara nan, tin tin trahador bai sera. Sí, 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 sí. Y ya, bo tin un kobo pan, no? E, e famia di, E e, fo, e tentashon forma ta di, hende con, kere. e forma di contrabanda ei bo ta hende eh, tur caminda den centro penitenciario. Y bo mester sa tambe, mi no sa con e ta aki nani, pero na Hulanda, mi sa con awor aki na bes, door cu nan ta bijzonder gemeente, e por, a situacion por a drecha pa e detenidonan. Pero tin detenido sinta den un prison, ma make mei pasobra mi a yega di tolk pa Antiyanonan, Rubianonan ku nan ta sintá den un prizòn, pero nan gak, loke nan a traha paga p'e, ta un sorto di uitkering ta ora bo no por traha mas, ta sigui. Ta tini un ku un be dar aumento ta diesinku mil, diesocho mil, esnan ta sintá dos aña den prizòn i nan por paga. Bo ta komprendé? Ke mene ta hopi aspekto a bini e esun di detenshon aki no, no ta solamente pa bo vigilá un hende, wak su komportashon, wak den ki programa bo tin kele. I ta p'esei e kontakto direkto ku tini Ku e detenido na Hulanda ta un PIW'er, un persona ku a studia no solamente pa vigilá persona pero pa guia nan pa komprondé komportashon, traha un begeleidingsplan tambe. Pero señor Arthur Dowers tabata tini un aviso tambe òf un anunsio pa tur esnan ku a nan permisonan ta bai. Firma ku un werkgever. Pasobra den momento aki nan no tin werkgever, nan mester yega na un firma ku un werkgever. Nos a avisá di antemano ku esei ta e vergunning ku nan ta haña, ke men nan no por bisa nan no ta sa, nan sa. Pa duna nan e oportunidat pa nan legalisá nan mes i awor ki bai over nan haña werkgever i ta mas trankil. Nos ta realisá nos mes ku nos ta yegando, nos ta bayendo awor aki na segundo mitad di aña. Esei ta nifiká ku algun di e verguningnan aki lo bai kuminsá kaduká dentro di mi ta por ta dos tres luna i e restonan te ku un aña despues di òktober. Ke men e hendenan ku haña e vergunning aki mester ta konsiente ku si nan no. Actua na e momento aki. Bo na bai over na busca un vergunning regular. Ora cu e vergunning a caduca bo no por prolongue y bo ta bira ilegal, anto na e momento ey bo mester bandona e pais. Anto ta bo choice si bo ta busca un werkgever of no, pero si bo si bo escoge pa no haciele, e ora ey bo tin cu bandona pais, anto na momento cu bo bandona pais ya no ta problema. Si bo dicidi keda y nos constata cu bo ta kinan sin cu bo tin un vergunning valido, e ora ey lo bo wordo pidi door di autoridad pa bandona e pais. Si bo si esey tuma lugar cu bo, Bo por haña e oportunidat, bo por haña un, un, como bisa, un prohibishon di reentrada, siendo ku si bo mes bai boluntariamente na momento ku bo permiso kaduká, e ora ei lo bo no haña e prohibishon ei i lo bo bin bèk ku vakansi si bo ta deseá, bo por solisitá un permiso despues wardando pafó i si bo haña bo bin bèk. Pero mi ta kere e kos mas prinsipal ta pasobra na e momento ku nos ta teniendo di hopi hende ku ta bisa ku nan ta buska trahadó. I nos tin, e momento aki ainda, bueno, mi ta suponé awor e ta ménos, pero mi ta mi ta ga ervan uit ku en todo kaso dentro di e 1500 ei tin un un grupo konsiderabel ku na e momento aki ainda no tin un werkgever. Mi ta bisa dus ban ta konsiente pasobra ku mi sa kon fasioso e ta na momento ku e e e outoridat presentá si ku e bisa bo tende ora yega. Pero e ora nan ta bin, lo mi ta spera ku nan no bin e ora ei, nan kuminsá awor kaba na regla nan asuntunan ku su advertensia. Awor, señor Minister, imagina bo un persona tabata segun doño di trabou, doño di trabou A, pero tabata tin un frikshon einan òf dado momento trabou a terminá einan, awor ke no tin trabou e ta buskando un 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 okupashon nobo. Si e presentá ku e pruebanan aki, por dun'é dispensashon? No, na e momento aki ta asina ei ku nos tin un gran kantidat di persona ku ta buskando trahadó, ke men si akaso ku bo ta Buska, si bo, si acaso ku bo tin un di permiso nei, esaki ta e momento. Awor aki bo mester bai over. Anto, si bo ta sa tin e ta bisa, no, mi ta trahando pa un hende awor aki nan kaba. No, pero si bo ta trahando pa hende, nan mester firma pa bo. No keda traha pa un hende ku e vergunning aki riba bo mes, anto na momento di bèrdat yega, e no firma pa bo i bo keda sin firma. I men, ban ta konsiente di no tuma e risiko innesesario, regla boso asuntu. Nan tambe mi ke manda un atvertensia na e grupo ku ta. Laga tra empleando hende ilegal. Nos a hasi esfuerso pa nos a reduci e cantidad di ilegal na pais Aruba. Nos a hasi esfuerso pa tin hendenan cu awor aki ta disponibel cu por aplica acerca bo, cu bo por duna un trabou, pasobra nan ta legal y bo por firma pa nan. Y tog tin e ta escohe pa manda busca hende di pafo y hendenan ta bini di pafo dos, tres dia despues cu nan yega nan bo ta haya nan ta traha. Nos a detene por ehempel siman pasa dos. Nan a wòrdu prepará pa wòrdu ekspulsá. E doño di trabou ta bai un multa. E multanan aki ta por por ta hopi plaka, no? Pasobra e multanan aki por bai te ku 50.000 florin. Dus mi ta spera ku e ta konsiente pa bo bai laga ku hende ilegal traha pa bo, pa bo gana por ta un par di florin riba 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 dje. Bo por haña bo konfrontá ku multanan te ku 50.000 florin. Anto e ora ei Bo ta den un problema serio. Pasa banda di esei, si si foral si ta hendenan ku ta hasi un kustumber di hasi di hasi kon aki, nos lo presenta nan na Ministerio Públiko tambe. Ministerio Públiko mester analisá lógikamente basá riba nan mérito kiko nan ta haña ta nesesario, si ta persiguí nan si òf no, pero nos lo bai refer nan tambe pa Ministerio Públiko den futuro si ta hendenan ku ta hasié mas bes. Ke men laga nos ta konsiente, nos a bini un situashon práktikamente di di káos. Di kantidat di ilegalnan ku ta tin, nos ta trahando na regularisá esaki, pero bo no por logra esei nunka si bo ta keda, nan ta bisa na hulandes, dweilen met de kraan open of karga awa riba lama. Ta solamente si hendenan stòp di kooperá pa hendenan keda. Niun tin problema pa hende bin pasa un vakansi, niun tin problema pa hende haña un verlenging di su vakansi, pero e idea no ta pa bo trese hende pa laga nan traha ilegal, pa kore risiko, por ehèmpel di salud, pa kore risiko ku aksidente por pasa na trabou, anto despues Ku komunidat tin ku karga ku esaki. So tambe ta snei ku esnan ku a para garantia, nos lo bai kuminsá tambe, nos ta avisando nan awor aki nan. Nos sa hende ku a bini nos a gareta tras siman pasá ilegal, nos a mira ku tin hende ku a para garante p'e, nos a bai seka e persona, inform'é tambe tende ki bo tin ku paga pasobra ku ta asina tantu sèn e ta bai kosta lanta Aruba pa e persona ki wòrdu deportá. I esei ta bai ta e práktika desde awor dilanti tambe. Esei pues titular di Hustisia Imigrashon i Naturalisashon, kende ta señor Arthur Dowers. Mientras tanto mi kier informa bo ku si bo ke spar plaka bo tin ku tank awe mañan. Si pasobra e gasolin ta bai subi ku 12 cent i mei. Esei ta esei ta loke ta poni pa subi. Diesel 26 cent, 26 cent. Awor gobierno a absorba pa di luna pasa 5 miyon pa luna, no? 2.5, 2.5. Pero mi ta mira ku resientemente siman pasá ainda e minister bisa ku. Pero mi a laga un se kabo na kampion. De camino. E na camino mi ta pasa buskele. Mi ke sa, mi ke sa e ko ku pa kumpra riba na Hulanda ya, a laga bo malo. Fe bo kuenta tres hende bo ke sa. Aruba danki pa ta huntu ku nos. Nos ta mañan un biaha mas ku otro noticiero di Enfoke. Sunchi dushi. Te mañan, si Dios ke. E por fin, por fin e dia yega, mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Sí, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra bo ke ta bai tantu entiero asina bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustuma ku bo. Ey! Tin hende den nos kas! Komedia! Bo ta maginá bo bo yega bo kas fo'i fakansi, haña hende a forma un bibá den bo kas? Ey! Tin hende den nos kas! Marlene, por fabor, bo por wara un ratu? Laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur kos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey! Tin hende den nos kas! Ey, ki ba kere? Nan ta tormentá mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisá nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ba yegi tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e kuarenta ladronnan. Ke men samen zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard i Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey, tiende den nos cas! Tende, señora manda puntra no unda bo kachi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'el e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ku e ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey, tiende den nos kas! Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djesabra ocho di augustus di dies ur di mainta te ku tres ur di atardi ku hopi aktividat. The Real Deal. The Real Deal. Career Celebration Edition. Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sata, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 10 2 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca. Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta shete seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadumingu Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Amantenan di ambiente y bon fiesta, dia 22 di augustus bo mester ta den Club Caiquetio. Ban cera vakantie grandi cu GB Doran, Clark Zalm, Louis Llano, Tico Libiey, oh yes, Gio 93 esey. Baila henter anochi cu Dinova, Groove Masters, Ataniro y Nos Cu Nos. Busca bo ticket na Sandra's y Gallo Rojo pa solamente 75 florin. Reserva bo mesa VIP na 569 7633. Road to the Tribute, 22 di augustus, Club Caiquetio. Porta ta habri ocho or. Wak pa bo yega trempan. Ay sabor fuertísimo Gio pa bo benochi. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta tin sucu, tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta conta dami sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe. Te mea di ta hopi bon e ta. Te mea di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. A yega ora pa tuma accion! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabra 29 di augustus y ricibi dje 5% di descuento den full tienda. Riba e dia aki lo ta bay tin Fun Miles, Bison cu su mascota y DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfecto pa finalisa cu e proyectonan cu bo tin pendiente. E descuento ta valido den tienda y tambe online riba nos website kooimanbv.com. Djesabra, 29 di augustus, dje 5% di descuento den full tienda na Kooiman.